Gérard Sanspeur avait précisé que si cet enregistrement est rendu public, Rama Sithanen devra démissionner dans les heures qui suivent. Maintenant, Menlo Park, vous n'êtes pas sans savoir que Adam avait dit, je dis bonne chance à Rama Sithanen. Bon, il est le seul probablement à savoir ce qu'il y a derrière. Mais vous savez, quand vous vous asseyez à la Banque centrale, lorsque vous êtes honnête, les gens vous envoient beaucoup d'informations. Énormément d'informations. Les gens vous font confiance. Lorsque vous inspirez confiance, les gens viennent se confier, viennent vous donner des éléments vraiment que personne d'autre n'aura. Donc, le recording, par exemple, qu'il y a eu entre la conversation Adam et Madame Boolell, et cetera. Ce recording, je l'ai. Si ce recording sort, Rama Sithanen devrait démissionner dans les heures qui suivent. Rappelons que le gouverneur de la Banque de Maurice, Rama Sithanen, avait défendu son fils lors d'une conférence de presse organisée le même jour en présence du First Deputy Governor Rajeev Hasnah. Le gouverneur avait réfuté les allégations de Gérard Sanspeur selon lesquelles son fils aurait interféré dans les décisions administratives de la Banque de Maurice, affirmant que les accusations concernant le Mauritius Investment Corporation et la Banque de Maurice étaient totalement fausses. Concernant un supposé échange entre son fils et Sanspeur, il avait indiqué n'en avoir jamais eu connaissance. Mo garson, li al so travay, non? Si li fer bann esanz avek Sanspeur, ki mwa mo pa kone, Sanspeur asim so responsabilite. Me lor sa de issue la, le MIC, totalman fos, e lor Labank Santral, totalman fos. Ena dimoun ki met deor. Sa ka ki nou tou kone la, nou tou kone kifer inn arive. Because forensic, par exanp, li demann ou fer forensic lor MIC ek lor Silver Bank. Silver Bank, sa ki responsab Silver Bank? Pandan 8 mwa, Silver Bank, se tom sou so responsabilite. Nanye li pa'nn kapav fer. La polémique s'est accentuée après que Gérard Sanspeur a affirmé détenir une bande sonore compromettante. Selon lui, sa diffusion en public contraindrait Rama Sithanen à la démission. Le gouverneur a balayé cette menace d'un revers de main. Dir li tire, nou kone li enn manter, li pou servi AI pou fabrik bann mesaz, a-t-il lancé. Il a également ajouté qu'un message WhatsApp attribué à son fils serait en réalité fabriqué. Li osi pran so telefonn, li dir enn bann sonor. Pli grav, enn bann sonor, li ena enn anrezistreman, enn konversasion, e de ou, li dir si sa sorti, ou bizin demisione. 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 Li ena enn pe lor latet la. Wi, me sa, nou kone li enn manter, ou bizin kone li enn manter. Al tcheke ki linn fer kot Kalindi. Al tcheke ki linn fer Landscape. Li pou servi AI pou fabrik bann mesaz, pou fabrik bann zafer ki nou pa'nn dir. Kouma dir, sa mesaz ki swadizan mo garson inn avoye la, WhatsApp la fabrike. Parski lexistans fer sa. Selon nos recoupements, cette bande sonore implique trois protagonistes et aurait été réalisée le soir des résultats des dernières élections générales, juste après l'annonce officielle. Le contenu est décrit comme très damning par ceux qui ont eu accès. Une question demeure, est-ce pour prévenir la diffusion de cet enregistrement que Tevin Sithanen condamne toute manipulation ou utilisation hors contexte de ces communications ? Affaire à suivre.